Ei, midiya ókkol hoçé kiyó? Intabiu logai aijja, intabiu loi ziraité no do. Aijja bola zuri dim de intabiu. Tuáñra hoçé hoó, logai ki ki loi hoçé de aijja. Há, siyar mumikká, fissá hoçé zorgói. Asma kiyó di de, óddu nise saiya. Gola uggúa e fúai zargói. Ekká faní taní hái loi age. Gola tola saf gorí age. Meça bad ekká kuli eri no failla de na honikká iya. Tanir fore. Ekkán tisu lo. Faní taní raikkó de yíanolla beca beci cúkuriya, kintu uggúa komendhu rakíte bóli ekká kúci óitam de. Thík asé, ki hoibá, toratori hoibá bóli, añáttu kúci gorá foribó, añí zaiyum bóli, ki ki sual goríba goró. Añí hoitó saidde yián, e lainor magur sára ze lainor godi ói, endilla lainor to tuáñra age dite bóli, beggún thaim tuáñra roi zaite ói. Thík asé, tuñí bout din fore thaing thaing háiyo, ekkán kúci lage, tuáñttu kissú hoó na eçé dorcók ókkolore. No hoiccé na, no hoiccé na. Aijjó hoódde na tui. Añárar ítara ze ouza gín ouzail. Ouzaiyóre añárar ítara ekkuare dholló halor mazé féñsa ouzai, efán ouzaiyóre hañsat gorí félail. Kintu añí ekkán salaki goijjí eçé. Magurure no di, magurure dim bóli ítara bicí kúci ói sai tákil. Godiulla hailla intabiur mazé hoil félla. Magurure dibo, ouzi gola dibo. E magurure añára eçé diyóre dase eçé cúngucún cúngoiyóre boi tákiyum niki añára? Magurure no diyóre eddúror mazé buwá gorí raikké de. Tuáñra no dekó, meçelolla zadde thaimor mazé magurure lal jañsi añárar inguwa moriba fintó no di de. Ossé dhaing foriyóre façi zaibo bóliyóre, eçé uddú fuckara lagibo bóli lainar no di de, no di. E meçelolla zaibo cómot háillo finá baiyé de jañsi. Uba lallua finaito no di. Magurure añáre bicí hoil. Meçelolla zaibo cómot óile jañsi lallua finé na hoil, kintu añí hoiddé no faribi. Tui zodi ki jañsi ba finnós hoile añárar dhaing uddú foriyóre façi zaiboi. Eçé uddú lagibo fuckara. Tui hoddúr fuckara de yián añí zani. Toré eddúrot buwá gorí raikkum de, boiçar mazé beton hámaiyum de, dheñça buli hoiyóre eddúror mazé uçé. Injuri loiyé yián ammá rakí dim de toré, kintu toré lainot ditam no honodin, eddúror mazé boi tái faribi de hoiyóre. Salaki yián goríyóre añí ziti faijjí de. Noile ítara beci ouzai sail. Uite dase magurur acá loiyóre ziti faribo buli hailla bout gal maijjil, kintu añára gal ín no mari. Kiyá? Añárar furan agor ziín dhaing asé, ín zodi aníyóre Men Cityr fildor mazé golaiyé hoilé manúic boibolla zaga no faibo. Edin dhaing asé añárattu furan dhaing. Tuáñra zano de hotá. Ada foñsiliyó tes táke, buijjó né? Kintu tuáñra zano de ki, meyottu hodin dhaing asé de yián agor. Kintu añí no háileyó, Faguson táite, Faguson tará ín beci dhaing ókkol háiyóre ítara thal mari ijjé de asé. Añár thaimor mazé no fari diri, kintu ítara age hái felaiyé. Añí yó ki uggúa hotá hoódde diyan loi no di né, ítarare diyan loi di to. Aró loi di faittam, hoóidde uánolla wá, uite de asé ene foila Insaf 7 uggúa mariyóre ikká hodún furai diyé thiañ, baade MCF bin mari ikká hodún furai diyé, SPC bóle agagura mariyóre kumpani thiañ gún furai feli. Uggúa gom peliyar no kine, añí zodi gom peliyar faitam, baade kéla haré hoó de yián añí yá dahaitam diri, ehón Godiullar muúntu añí namati táki de yiánolla, añáttu gom fuain nái, ítarattú gom fuain asé yiánolla. No buzó? Ótolla añáttu asé hafazoti nizam mari táa forer endilla óiye de uwá. Noile íte añár muúntu gal honó mari faitto de no. Ítar nipra ín hoçé zaito, giya hoçé zaito, ítar gal hoçé zaito, ín hísab no táito. Tarfore añí báfilam, báfidde ki kumpani ite dóiliyo noóiliyo de asé añáre fuain kini di no faribó, añáttu fuain ín loi ham gorá foribó. Tóile ki goijjúm hoiyóre, 19 bosóijja fuain duní zonoré dui gól mara baiyóre, no dekó né tuáñra, ítara gól fúzai no fari mosibot zargói de. Toi ítara dukké cukké ek gól mari faijjíl uwá, ek gól mariyóre 2-1 loiyóre cúngoríre duror mazé giyói diri ítara. Godiulla iya buzí faijjé uwá, meyó ki jinís de yián Godiulla iya buzí faijjé. Ar toi goi ítar hotá ar ki hoiyúm, Godiullar hotá íte dóile noileyó gal marat táibo. Toi gal yián ki ítar zaibó niya? Yián toi kini gorí uiththé hísabe gal marat diri toi. Kintu añí yó de asé bicí ham goríyum meyulla hoiyóre. Kintu tuáñra kumpaniré kini gorí rikuwes goró ar zuban no kélaibólla, gom gom fuain kiniyóre. Zehétu añára meyur furan nam yián báiyoré tulí fari, ótolla hoóidde tuáñra kumpanir hañsé kini gorí rikuwes goró ar ítare no kélaibólla. Tóile gom gom fuain douk, añí de asé cúndor gorí fottíkkán dhaing taré de asé loi di zaiyum. Íte zodi ki añáre fuain kiniyóre di fare de óite gile íte. Zodi di no fare de óite gile, muúmikká zodi abar ki zaibói. Étun ma tuáñra añáre ki no goijjó, añár bonnai no goijjó ar. Ítare tuáñra yián rikuwes goró fottí ekzone. Kiyólla noóile tuáñra zó añáttu aijja gura gura fuain dóra tá gól mara baire dhaing yián hábo ze, héntu zodi ki gura fuain ín zodi ki dheñça óito buli aijja injuri óire fori tákito buli añáttu hondilla mosibot zaito yián tuáñra zó, ótolla hoóidde tuáñra ítare ekká buz diyóre zuwa kéla gín bondó gorái faro né zó, ar añálla ekká dua goijjó. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं। Le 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 le. Acha, sera ki? Oi, erare kissú hoiye na, tóile cúngoille buli ki ni? E buzo. One are suda nirbhor me ni pere ki ki hoiyóre giyói tarare. Ar ulta ulta hoi hoi giyói bolla yián. Aijja cúnga goijjé, ar keén keén gore Allah zane. Acha, thík asé, cúru goró tóile tuáñra. Ói galla hakku, toré ítalla no Godiulla dake de. Añí háilla toré hoilam de no né. Ítara ful spid di kélaibo, meyuttu ibá cans yián bade honó cans nái. Toi tui kiyólla gal mari giyós goi de? Añí ki hoi fari né, baade ítara magurure lainot no dibo zan na, añí acá gorí boi táki de añárar player ókkolore gól di no failleyó magure uggúa hámaha uzan dibo. Amá saidde de cúndor gorí óre magurure buwa gorí aijjé to. Tarfor kéla cúru saidde, ó bazi, ela uzan maredde añárar ine. Kéla añí ki goittám ar, ó bazi, beci Afsús laiggé. Háire ekkán kintu arekkán to kúci laiggé, kiyólla buli hoilé añí tuáñráre háilla hoilam de no. E naingoillé beci beci añáttu interview dito abar yíanolla buli añí cún gorí felaiyí de. Ar meyó mani dhain no fadde beci deri ór meyó. Yíanolla buli óre tarár ekká saájjo modot gorá forer. Hoto zone hoto mikká saájjo modot gorér. Te añí zodi itarare no gorí de óile yían ekkán maincé ki hoibo? Yíanolla buli gorá foijjé de. Ar ítara bet tet mariyóre zehón beci gorib ói giyé buli hoór cún goríyóre beci beci thiañ ókkol zehón gunári de félaiye buli hoiyóre añár hanor mazé aiccé, yíanolla buli ítarare yían de félaiye diri. Ar yían ki dhain né baade yían de moris serak. Añí góror mazé moris serak de yían tuáñra dhoóñr di, yían honó dhain ódde no baade, añára dhoóñr dhoóñr dhain hái de. FMF yían óilde baade, lezi lezi. Yían honó añára hái né ki baade. Íte yían ekka de hái de no, gorur cíng, gorur cíng.